aphanta Karbi Rap Star ahin pen kardom pajirlo, kardom, kardom. Kadokave ta chini-ik holo, niphai 12 arni si labangso Karbi Rap Star along kachepate abangphu bangphi atum do-an aphan sitame kehang athek paklangji pulo. Bonsitame nelitum apor ateng pen paklang un-edetlo, lasi nelitum ahin pen diya chehanglo. Lapen ethe alam, labangso Rap Star kapangcheng lake Ronel Teron, lapen neli Christine Teron matlo. Nelitum si chingvai si labangso Karbi Rap Star biponlo lockdown isi ahut, bonsitame lockdown ahut patang un-et un-edetlo, lasi non lockdown jut-et aphi sitame nelitum bor-iponlo, lapen labangso a-rap contest along akehai CM Teron, alangli ahin pensi nangchechakdunlo, alangli ahin pensi dihin mate tangka anong-e sitame alangli ahin pen nangchechakdunlo, nangpidunlo. Lasi mo kehai abang aling sitame labangso anong-e longpo. Lapen labangso online Karbi Rap Contest kemesenji aphan ardi nangpidun abang Lunjir Apps. Labangso Lunjir Apps alanglitum ahemphu, alangli ahemphu aphan sitame choro parpiklo, lapen nanglitum Lunjir Apps download iktha, Lunjir Apps download lo tangte methang Karbi alun charjulongpo, lapen nanglitum methang alun sitame bidun melo. To tangte pangcheng ponphelo na. Non Karbi Rap Star Season 1 along third runners up pensi pangcheng ponpo, third runners up kelong lake alangli men ke contestant number 41, Thong Teron. Alangli si third runners up anong-e abangke longponlo. Alangli atum aphan abangke, runners up atum aphan abangke certificate si pipon longchotpo. Lapen ke adunthu second runners up abangke contestant number 4, Hillary Karbi Hanse, alangli si second runners up kelongponlo. Lapen first runners up abangke contestant number 30, contestant number 30 alangli men Dibison Rongpi, alangli si first runners up kelongponlo. To tangte ilitum kanghong pen non nanglepo. Lasi labangso Karbi Rap Star Season 1 along kachepaduk do-an aphan sitame choro parpiklo. To tangte non abangke non Karbi Rap Star Season 1 komatsi kehai ma, kehai abangphu amen pachinipo, alangliphan ke comments along ta alangli si haivek nangji pu alam do. Lasi nanglitum aphan alangli men thanpo, alangli men lake contestant number 32, Shivaji Terang. Shivaji Terang alangli si non Karbi Rap Star Season 1 ahut ke alangli ahin pensi nong-e chepalonglo, alangli si kehai angthek chepalonglo. Lasi alangliphan si non Karbi Rap Star Season 1 ahut ke alangli henlo, Shivaji Terang henlo, Karbi Rap Star. Alangliphan kangvai pon atheke lahenlo, chepaduk-o, lapen lyrics a-meaning, alamthe athe anta chok-o. Lapen det alangli discipline ta do, lapen det alangli rapping style mate kaheloi, kosonsi kaheloi nangji ma me-o, lapen alangli body language ta mesen, alangli la kaheloi ateng si alangli abang ta chihijukdun lapusonlo. Lapen alangli views ke non final ahut abangke do-o an-e, bonsitame alangli views me-o. Alangli views ta mesenlo, lapen kadokave do-an tame alangli Shivaji Terang, Karbi Rap Star chepaman thek ajoine iri chardep nusuna. Congratulations. Non kevangji arni sitame nangli bor-i ponbomnon. Karbi Anglong along sitame pame ponbomnon, lapen pirthe adang ta keklangdunji aphan bor-i ponbomnon, ilitum ahin pen ta dolo. Lasi non Karbi Rap Star Season 1 aputhak la-an pen sington pon-ikoklo, nangkerapdun kadokave atum aphan choro parpiklo. Lasi pini Karbi Rap Star Season 1 ahut abangke a-winner aphansi tangka pipon thekchotlo, la-an atum aphan abangke certificate si pipon chotpo, la pamu runners up atum aphan abangke. Lasi lapu-an pen sington ponkoklo, kardom. Lun heloi ansose pachethang nang.